Die verhaal gaan over een jong dame met een klein broertje en zustertje wat haar ouders op week terug verloren heeft. Die jong dame was verantwoordelijk voor haar zustertje en haar broertje. Zij moest naar hulle kijken. In die verhaal komen zij met klomp mensen en meer mensen wat like een life-changing verhaal kon maken in haar leven. So, volg maar en kijk wat gebeurt. Dank je. Nana, pa, mami en daddy. Mami en daddy is op een betere plek. Moenie worry nie, ek sal kyk na julle, né? Ek soek vir mami en daddy, ek kan nie sonder hulle nie. Moenie worry nie, moenie huil nie. Ek gaan kyk na julle, né? Gister, Nana sien vir julle. Kijk maar, ons kus. Kijk maar. Niemand wil niet.